Ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарра ацхыраарала уаанӡа аилак астатус змаз, иҳаҩсыз ашықәс инаркны аминистррахь ииагоу иҟанаҵахьоу маҷӡам. Хадаратәла ари аминистрроуп ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра еиҿызкаауа, нхарҭалеи усурҭалеи еиқәзыршәо. Аилак ахаҭа аԥҵан ҳреспубликазы аамҭа уадаҩ аныҟаз. Аԥсуа жәлар рџьынџьахьчаразы нхыҵ-аахыҵаа ҳашьцәа адгылара иҟарҵаз. Иахьатәи ҳаилатәарагьы аӷьырак изызку, убри аамҭазы зхы-зыԥсы еимеигӡа, ауадаҩра дуқәа шшәԥынгылазгьы, убарҭ шәыриааины, шәааины, шәҳавагылеит, шәрывагылеит шәашьцәа. Ара шәахьааҩнашылоз ишәбеит ҳастенд, ҳашьцәа, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа зхы-зыԥсы зыԥсадгьыл иақәызҵаз. Ргәалашәаразы минуҭк ҿымҭрала ҳҩагылан. Беслан Дбар убасгьы иазгәеиҭеит ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа Аԥсны ауаажәларратәи аполитикатәи усура ишалахәу, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрра 26 шықәса ахыҵра анапхгареи ҳџьынџьуааи ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, дара рлагала шмаҷмыз аиааира агара аус аҟны. Хашҭра ақәым, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа уҳәа егьырҭ атәылақәа рҿы инхо ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рыбжьы ӷәӷәаны ишдыргаз. Аԥсуааи ачеркесцәеи ржәҩахыр еибыҭаны ишақәыӡбаз ари агрессиа. Ари шьардаӡа зҵазкуаз, ҳажәлар рымчқәа ҩбазтәуаз хҭысны иҟалеит, даара ауадаҩра ҳанҭагылаз амшқәа раан. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны инхо ҳџьынџьуаа алхрақәа рыҽрылархәра иашам ҳәа иҟоу ацәажәарақәа дышрықәшаҳаҭым атәы. Алхрақәа иахәҭоума, иахәҭамума ҳәан рымҩаԥгара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳаԥсуаа милаҭ ахьыҟоу. Хымԥада, зегь ус иазнеироуп. Ҳажәлар ахьыҟоу азакәанла ишахәҭоу ала ҳазныҟәартә еиԥш, алхрақәа рымҩаԥгара ҟалартә еиԥш. Уи ииааиуа, иаҵахо ҳәа акәӡам. Ҳара зегьы ԥсуа ҳәынҭқарран ҳаиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Ҳаҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа уахьынтәи ианаауаз, рхы иамеигӡа, ианҭахоз абри адгьыл азыҳәан, рыдгьыл ауп ҳәа акәын рхы зақәырҵоз. Иацтәи амш зхашҭыз уаҵәтәи аԥеиԥш иоуӡом. Ахада убасгьы иазгәеиҭеит, 19-тәи ашәышықәсазы аԥсуаа рыбжьара иҟаз аҳәоу еиқәымшәара ишахҟьаз аԥсадгьыл ааныжьны амҳаџьырра ацара. Ҳажәлар ихыҵны наҟ атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ианцоз, изыхҟьеи убысҟантәи аҭагылазаашьагь? Ҳҳәоу еиқәымшәара, ҳаимак-ҳаиҿак, усҟангьы ҳрацәаӡамызт, хыԥхьаӡарала, аха иҟаз ҳарҭ ҳмилаҭ еидгылашьа рымаӡамкәан, дара-дара еинырҟьон, арахьгьы анахьгьы рхы иадырхәарц иаҿын. Иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ишаҳмоуа здыруеит, агәрагьы згоит. Амҩа ҳазқәылаз, аибашьра иалагаанӡа, аибашьра анцози, аибашьра ашьҭахьи абри амҩа ҳацәхьамҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵалароуп. Есыҽны уахынла-ҽынла абри ҳазхәыцлароуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҟны рлагалазы 75-ҩык Ҭырқәтәылантәи, Шьамтәылантәи, Баҭымынтәи иааны абџьар зкыз иранашьан Аиааиразы амедал, аветеранцәа рнапаҿы аҳамҭақәа диркит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳамҭақәа знашьаз зыԥсҭазаара иалҵхьоу ирыхшаз рнапаҿы ирыҭан амедалқәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара иаҳауз, ҳәынҭқарра напыла иаҳауз ҳамҭақәа рзын иабо аџьабаақәа зегьы ҳаԥсадгьыл изыноуп, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ҳаиҳабы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра анапхгареи ҳџьынџьуааи рыхьӡала ааигәа зымшира ыҟаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳамҭас ианашьан аҳәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.